Adishatz, brave monde, e plan vienguts a la musicala d'ÒC Tele, ací au Molin Bouge de Monenh en Biarn, que vam partir a la descobèrta d'artistas, de musicians e de cantaires d'ací, que s'i hacin en occitan o pas, professionaus o amators. Uei, qu'arcuelhem a ua artista biarnesa d'endom, quate albums a la biaça, ua reconeishença nacionau e internacionau, e de segur qu'ei acompanhada peus sos musicians fidèus Olivier Clébert-Lavigne e Nicolas Martin Sagarra. Uei, la musicala qu'urbeish las pòrtas a Marilís Oriona. Gai e dolor que dins mon còs senteishi, qui'm platz vitar e puish qui no'm platz pas. Güei dont vivi e plaser dont moreishi, siam o n'ès tu, de qué donc seràs? Si ès tu plaser, dab tu perqué pateishi, o la dolor, perqué doncas me platz? Gai dont dòli e mau dont me gaudeishi, siam o n'ès tu, de qué donc seràs? Perqué n'èi patz, puishque non soi en guèrra, shens paur d'arren, perqué soi en esglàs? Vòli peu cèu e non m'avi sus tèrra, siam o n'ès tu, de qué donc seràs? Qu'arridi ací, puish entà aquiu que plori, mon còr de huec, autalèu qu'ei de glaç. Que voi partir, puish après que demori, siam o n'ès tu, de qué donc seràs? sus la lana. Quan aborreias sus la lana, caduca lo son hardèu. Florida qu'ei la brana, Marteron que torna lèu. Florida qu'ei la brana, Marteron que torna lèu. Sus la lana, sus la lana, sus la lana, sus la lana. Qu'a la color de l'ametista, jo que n'èi lo còr clavat. Que'm volerí plenhar la tista tà portar-le au segrat. Que'm volerí plenhar la tista tà portar-le au segrat. Sus la lana, sus la lana, sus la lana, sus la lana. Aquí e darrèr un maucòp qu'ei qui a trencat lo hiu. Un dia qu'a deishat la ropa, qu'ei partit shens díser adiu. Un dia qu'a deishat la ropa, qu'ei partit shens díser adiu. Sus la lana, sus la lana, sus la lana, sus la lana. De quan en quan jo que saunei, qu'ei tornat a'm cossirar. A cada còp quan me desvelhi, nat Bernat e jo plorar. A cada còp quan me desvelhi, nat Bernat e jo plorar. Sus la lana, sus la lana, sus la lana, sus la lana. Solet que'm vau cavar lo monde com bessona shens besson. Solet que danci jo la ronda quan enteni lo resson. Solet que danci jo la ronda quan enteni lo resson. Sus la lana, sus la lana, sus la lana, sus la lana. Majorau! Los brumalhs que s'apujan negrós e marmura calè de cara. Lo ton bestiar lèu, lèu, debara! Los trapps que son trobits adara! Si t'aimas tu, solet, debara! Sus la lana, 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 sus la lana. Oh! repause de còps que i a, bè, bè, bè. Me repause de còps que i a, bè. Ua lòla nomada Isabè, bè, bè. Ua lòla nomada Isabè. Un gojat que hasè deu crabè, que's presenta a la pòrta un matin primavèr. Ai, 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 dehens lo casabè de la nosta Isabè, lo còr que volon bè. Adishatz, ce disó lo crabè, bè. Adishatz, ce disó lo crabè. Hè pensar, ce disó la Isabè. Hè pensar, ce disó la Isabè. E va donc, qu'èra hart de pro bè, talèu qui s'apressè que gahè lo frebè. Ai, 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 la tenièra Isabè, de la purmèra uelhada d'amor qu'abandè. E la nueit que sospira Isabè, e la nueit que sospira Isabè, que l'enlava lo pè de gabè, que l'enlava lo pè de gabè. Que's deishava bailar potebè, qu'aletava l'escur la flor deu garabè. Ai, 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 que volè lo crabè, sus las puntas a paupas que la retrobè. En aqueras lo pair qu'arribè, bè, bè, en aqueras lo pair qu'arribè. L'amoreta hòrt que reprobè, bè, bè, l'amoreta hòrt que reprobè. A la crampa Isabè que clavè, sus la hilha vesiada la man que lhevè. Ai, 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 ce cridava Isabè, mes a trucs e patacs lo pair que l'adobè. Ah! E en plorant, la mair que l'ajumbè. Bè, bè. E en plorant, la mair que l'ajumbè. L'endedia Isabè no's m'avè. Bè, bè. L'endedia Isabè no's m'avè. Que honó l'amor com l'esparvèr sus ua borriqueta qui non s'assauvè. Ai, ai, ai! E lo còr que crebè. De seguir lo tahuc d'arremor sus la bè. Brava mair, vè-te'n adara, bè, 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 brava mair, vè-te'n adara, bè. Vè-te'n entà pagar lo marbè, bè, bè, vè-te'n entà pagar lo marbè. Sus la pèira tombau que gravè, ací i a Isabè que lo mau se raubè. Ai, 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 mes cadun que's brembè qu'èra lo sénher pair qui pladada l'avè. Oh! Mes la hada guaita que devè, mes la hada guaita que devè, qu'estó reviscolada Isabè, qu'estó reviscolada Isabè. Ua estela mei que s'avivè, belèu la sapientalha qu'at apercebè. Ai, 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 mes aciu que sabè qu'èra aquera Isabè qui aimava crabè. Tu qu'èras a plorar, jo que bahupèi. Hèi! Hèi, hèi! Aquera mes qui ei, e qu'ei çò qui vòu. Hòu! Hòu, hòu! Arren de nau, tot qu'ei vielh, que s'esperèca. E lo temps qu'at vien tot escobar. Per los cutors qui hasèn la rota en breca, que se'm tardava tant d'arribar. Los cans que m'esbarrièn, que m'arregahèi. Hèi! Hèi, hèi! Rampèu que hasós dab la votz d'ua jau. Hòu! Hòu, hòu! Arren de nau, tot qu'ei vielh, que s'esperèca. E lo temps que's vien escarronhar. Que t'avès hèit a la man de chic o breca, que te l'aurí volut suenhar. Non tornarèi pujar, i adara qu'at sèi. Tot qu'ei abandonat e qu'ei un desòu. Hòu! Hòu, hòu! Arren de nau, e lo temps lèu que's masèga. Tot qu'at vòu tostemps mau adobar. Mes los tons uelhs, quan solets orbim la cleda, jamei no's poderén desbrombar. Sabietz, Sabietz, CDP. E dejà, purmèr, mercés hèra per aquesta prestacion de las bonas e de tria, quina emocion enqüèra un còp. Francament, mercés. Merci, mercés hèra, que soi jo qui p'arremercii de ns'invitar en aqueth beròi endret, un molin, un molin a Monenh. Qu'ei beròi, que coneishèvi lo molin de Somolon, mès aquiu lo molin de Monenh, pas tròp mau tanpòc. Òc, qu'ei hèra beròi, puish lo casau tanben, qu'èi hèit un petit torn. Òc, qu'avem chance d'estar en un beròi endret. Pas tròp complicat aqueth exercici de cantar sus un empont, mès shens un public de cap? Si, qu'ei dificil, pr'amor lo public que ns'ajuda, que ns'ajuda, que hèm lo concèrt dab lo public, suivant las reaccions deu public. E puish que parli tanben sovent enter las cançons, e las reaccions, lo monde que reageishen, que son esmavuts o que se n'arriden, e que m'ajuda tanben a cantar e qu'ajuda los musicians. Qu'ei vertat qu'ei mei dificil. Bon, ne s'ei pas tròp sentit, que va. Que vam sortir de l'entervista classica. Qu'èi d'abandonar quauques noms. Que'us vau lançar. E après, que podetz díser çò qui volhatz. Que'us gahi a la volada e... Ò, que hèm atau? Anem, prumèr nom. Si parli de Pierre Arrius Mesple. Ò, qu'ei un gran cantador de vièlh en Vath d'Aussau, e que l'èi anat véder lo purmèr còp qu'èra au debut de las annadas 90, pr'amor que coneishí despuish mainada la cançon de la Batalha d'Ashòs, que la coneishí per, que vien de luenh, que la coneishí per un enregistrament per Jean-Luc Madier de Perlimpinpin Folk, e qu'aví demandat a Jean-Luc Madier, Jean-Luc Madier que m'avè dit qu'ei estada cantada a Siròs, alavetz que telefonèi a lo Lomandèr de Siròs, e lo Lomandèr que'm digó, ben, qu'èra Pierre Arrius Mesple qui la cantè, aquera cançon, e qu'aperèi a Pierre Arrius Mesple. Qu'èra tad aquera cançon, tà començar, e puish après qu'èi cantat dab eth bèra pausa. Qu'ei la vòsta purmèra cançon cantada en biarnés o pas, briga? Non, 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 que volí saber, donc, abans de m'escríver las cançons jo medish, que cantavi, com la màger part deu monde, cançons tradicionaus. E que'n volí saber mei a perpaus d'aquera cançon, alavetz que l'anèi véder, qu'aprenoi l'istoèra d'aquera cançon. Oui, vertat, la cançon qu'a ua istoèra e qu'ei ua canta d'istoèra vertadèra, d'istòria, de la grana istòria tanben. Quiò. E puish après, qu'estom hèra amics e qu'i tornèi mantun còp tà cantar dab eth e que m'aprenó hèra de causas, pas solament cançons, qu'aprenoi cançons dab eth, mes tanben un biais de cantar, pr'amor que muishava quin calè har tà cantar a plaser e préner lo temps de cantar las cançons tradicionaus, au mensh. Puish que parlam de cantar, adara que vau balhar lo nom de Joan Bèze. Joan Bèze, que l'èi escotada, plan segur. N'ei pas lhèu ua de las cantadoras qui èi mei escotadas, mes que l'èi escotada totun, hèra. Qu'a ua votz hèra mei blues que non pas la mia, n'a pas gran causa a véder, mes qu'ei l'estil folk qui m'agrada tanben. Qu'a ua votz meravilhosa, plan segur. E puish que parlam de gran cantador, Rosina de Pèira. Rosina, qu'ei la, tà jo, qu'ei la hont de totas las votz deus cantadors de noste, e qu'ei la purmèra tanben qui'm hasó pujar sus l'empont dab las mias cançons, pr'amor qu'èi cantat longtemps dab lo Rai e dus musicians, dus amics en Arièja, quan èri au licèu, a Foish, e puish quan èri estudianta, e puish qu'at aví deishat, e quan voloi tornar cantar, que l'aví encontrada e qu'ei era la purmèra qui m'invitè tà cantar. E qu'a ua votz qui'm hè, quan l'enteni, quan l'escoti, de quan en quan que passa sus Ràdio País, ben, que'm hè plorar, francament. Qu'ei, de tota faiçon, jo quan ei beròi que plori. D'acòrd. Adara que cambiam d'estile. Si parli de Buddy Guy. Buddy Guy qu'ei un cantador de blues. Lo monde sovent que parlan deu guitarrista, deu musician de blues. Mes jo, çò qui m'interèssa mei qu'ei lo cantador. Es tot çò qui hè dab la soa votz. Pr'amor qu'es pas seille deu, que pòt shebitejar o lavetz que canta d'ua faiçon hèra sauvatja, que hè tot çò qui's pòt har dab ua votz. Que m'agrada hèra de véder çò qu'at obreish tot e qu'ei tot çò qu'ei possible de har dab ua votz. Qu'ei lo cantador, meilèu, enqüèra mei que lo musician qui m'interèssa. Que deisham los cantadors e que vam anar de cap taus qui tienen lo calam. Que pensi a Alexis Arette-Lendresse. Quiò, qu'èi coneishut, qu'èi frequentat dus grans poètas biarnés, purmèr Roger Lapassada. Qu'èra lo men dusau nom, d'acòrd. Oui, e puish, quan comencèi, e qu'ei eth qui'm digó escriu, pr'amor que ne gausavi pas escríver, Roger Lapassada, quan comencèi de cantar, e alavetz que'u demandèi ad eth de'm balhar tèxtes, poèmas qui hicavi en musica, e puish, comuishèi drin a drin los mens petits coplets qui escriví, e qu'ei eth qui'm digó: «Mes que t'i cau gahar, que cau escríver.» E puish que l'èi ajudat a har publicar recuelhs de poèmas, e parièr entà Arrius Mès Plen, quan lo monde m'obreishen las pòrtas, après qu'ensagi de tornar e de'us tornar, e Pierre Arrius Mès Plen, que l'èi convençut d'enregistrar un CD, n'anar demandar a la Talvera de publicar lo CD, lo CD. Un beròi disc sus cantas. Que l'a calut convéncer, ne volè pas, pr'amor qu'èra malaut, n'èra pas hèra hardit. Que seré estat de dòu har. Roger Lapassada tanben, quan l'encontrèi, n'avè pas publicat poesia despuish 25 ans, que l'èi hèit har publicar tres recuelhs, totun. E après, e qu'èi encontrat, que coneishí a Alexis Arette, pr'amor aciu tot lo monde que'u coneishen, que l'aví trebucat a Siròs, e puish que comencèi de l'anar véder e de m'interessar a la sua poesia, e que l'ajudèi a publicar un recuelh d'un centenat de poèmas. E tà jo qu'ei diferent de Lapassada, mes tà jo que son los dus mei grans poètas deu Biarn. E puish que parlam de poètas deus mots, en la canta Sus la lana, de cap tà la fin de la canta, i a un moment on lançatz dab hami e gormandèr un tèxte qui ei clamat, e podetz explicar, se'm sembla qu'ei un tròç de la legenda deu capdèth d'Arrolhar? Quiò, pr'amor, hens aquesta cançon que parli deu men hrair. E dab lo hrair, quan èram mainats, lo pair que's hasó apréner, mes qu'èram petits, qu'avèm 12 ans e 13 ans, o lhèu 11 ans e 12 ans, que's hasó apréner, suu caputh deus dits, la legenda deu capdèth d'Arrolhar, que la sèi enqüèra. E puish que crei qu'ei estat, disem que l'amor de la poesia en gascon que vien d'aqueth tròç de poesia, la legenda deu capdèth d'Arrolhar, qui ei dins Belina de Camelat. E com lo sabem de cap, dab lo hrair, sovent que hasèm hèra de montanha, quan èrem en montanha, lo hrair sustot, pr'amor jo que soi mei timid, lo hrair sustot que'n cridava, que'n cridava tròç atau, e aqueth passatge, qu'ei l'istòria deu majorau, qu'ei orgulhós, ne vòu pas baishar, los vielhs de la valea que l'apèran, que cau baishar, la nèu qu'arriba, e ne vòu pas, e que's hè gahar per la nèu. E aqueth tròç que'u disi pr'amor lo men hrair que'u cridava quan èrem en montanha, atau. E petita question lingüistica en la canta Hèi, qu'entenem hèi, hèi e hòu, hòu. Çò qu'ei la diferéncia? E n'i a ua? Ò, que n'i a ua, pr'amor lo gascon qu'ei ua lenga hèra sofisticada, qu'ei parièr com adiu e adishatz, e hèi que s'emplega quan parlatz a ua persona que vos eiatz o a duas personas. E quan parlatz a ua persona, quan, enfin, n'ei pas tà parlar, qu'ei tà aperar, tà entercalhar, tà entercalhar, tà ahupar, o lavetz si ei ua persona que coneishetz e que tu t'eiatz, a qui disetz tu, que cau díser hòu. E ua persona sola. Se son dus, e se son amics qui coneishetz, que cau díser hèi. Ah, mercés. E sinon, qu'ei un pecat mortau, se n'at hètz pas. Ò, com sovent en gascon, que cau díser. Qu'avem parlat de vos, de segur, de las vòstas influéncias, deu monde qui avetz coneishut, mes qu'i a dus òmis importants en la vòsta vita musicau, que son los dus musicians qui v'acompanhan, Olivier Clevert-Lavigne e Nicolas Martin-Sagarra, qui son fidèus despuish mei d'un vintenat d'annadas. Ei important aquesta fidelitat en lo vòste caminament de cantaira? E ò, pr'amor que comencèm amassa, enfin, en fin, que s'ajudam hèra, que n'i a, se n'i a un qui ei drin flac, l'aute que l'ajuda, que n'avem pas besonh de's parlar, qu'endevinam si va, si ne va pas, e pendent la cançon en musica, ja, que s'ajudam, i en a tostemps, si n'i a un qui's pèrd, los autes que'u van cercar, tà'u tornar hicar sus la via. E sus las composicions, qu'ei un tribalh tanben atau, qui's hè a tres, o quauqu'un e mia quauquarren sus la taula e los autes qu'arriban après? Alavetz, las paraulas que soi jo, mes las melodias, en principi, que soi jo tanben, Mes a còps que m'at hèn cambiar, pr'amor, e puish qu'at coseishi har, e qu'at cambiam, pr'amor que seré mielhs atau o atau, e que tribalham amassa, tostemps. Que poderem atau batalar òras e òras, mes que's va caler estangar ací. Un gran mercés a vos, Marilís, d'estar vienuda sus la Musicala d'ÒC Tele. Entà'n saber mei sus las vòstas datas, la vòsta actualitat, perdon, lo mei simple que son los hialats sociaus, la pagina Facebook, se'm sembla, Marilís Oriona. E puish, tà nosauts, si voletz mei d'entresenhas e véder e tornar véder la Musicala d'ÒC Tele, qu'ei simple, qu'es tanben sus hialats sociaus, e mei que mei suu site www.octele.com. Que's balham rendez-vous tà un aute còp, e en aténer, que'vs disi hètz beròis.